құрметті көрермендер, эфирде таңғы ас айдары. Бүгін біз өздеріңізге оңай әрі тез дайындалатын тойымды таңғы астарын ұсынамыз. Оған бізге көмектесетін Мазина ханым, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Бүгін біз көрермендерге қандай ас мәзірін ұсынамыз? Бүгін біз американдық таңғы ас, панкейк әзірлейміз. Ол үшін бізге нелер қажет болады? Ол үшін бізге 2 кесе ұн, 250 грамм сүт, қоп сытқыш, ас содасы, 2 ас қасық қан, 2 жұмыртқа, өсімдік майы, тұз. Сүтке жұмыртқаны саламыз. Оған өсімдік майын құйып, әбден араластырамыз. Онға қант, ас содасы, қоп сытқыш және тұзды қосамыз. Онды бір қасықтап сүтке саламыз. Қоюланғанша араластыруға жет. Табаны қыздырып, жұқалап майлаймыз. Бір-бірден панкейктерді пісіріп аламыз. Өз қалауыңызша әрлеуіңізге болады. Асыңыз дәмді болсын.